mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Men ana-babalarımı, qarbaba, baba-dedelerimi ziyaret etip, şu yerde doğulıp ösken cemaatına dua etip, mında, Markur köyünde bizim babalarımıznıñ zat mezarlığı olğan, ta bu qadarlıq olğan. Lâkin şimdi öyle bir-birine tanışmaq yoq. Onıñ içün men aves etem, şu bizim millet birlik olsun. Bu camige men balalıqta babamnen mında bir kere cami namazğa kelgenim közüm aqılımda. Endi vaqtı qıbleni bu yaqqa barıp vaqtı bilmeyim doğrumı ya aqılıma doğru qalmasa. Buna bu camige namazğa babamnen biri kelgenlerini bilem. Endi vaqtınden şimdiki egisini deñiştirmekniñ çaresi yoq. Vaqtı bir ufaq tomala yahşı köyçik edi, cıyışınıqlı edi. Şimdi dağılğan, bilmeyim, anda bir uy, mında bir uy olıp qalğan. Balalar, bu deportatsiya başımızğa kelmez burun köyümiz pek dülber, pek yahşı ve pek mabit köyümiz bar edi. Kolhoz edi amma, kolhoz olsa da adamlar tillerini aşağı sarqıtıp kolhoz işlerinde çalışıp kelgen soñ gecelernen bir-biriniñ üylerine barıp selâmlaşıp, körüşip, boldurğanlarını da unutıp avle yaşay edi millet. 94 yıl edi. Daa tura edi episi. Alam episini körsetti bizlerge. Mına bu yerde bizler yaşay edik, peçkası da tura edi. Bu yerde epimiz bir üyde yaşay edik, dey edi. Adı Bekirova Zera. Bir mında bir yaşağan erif ayttı, ştob onı Ukrainadan birev kelip alğan, dedi. No, şimdi endi bilmeyim, kim otura, kim nete, ana episi eşilgen, endi o üyge de oşamay. Bu camide Eğat qarbam, Eğat efendi dey ediler köydeşler. Bu camide cuma namazları alıp barğan yuqarı cami. Bu yuqarı camide aşağı cami bar edi, yuqarı cami. Yuqarı camide cuma namazları keçe eken.